Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t mi pay ben kä jɛn channel Nuɛr Online TV, go̱o̱rɛ jɛ ji̱n bi subscribe. Kɛ ɣöö bi ruacni diaal in kɔn ti ba nööŋ kɛ yɛ kɛ thok naath kiɛ thok nɛɛni ti naath kiɛ thok Nuɛri, bikɛ cua jeki kɛ mal. Go̱o̱rɛ ji̱n bi mi cɔal i̱ notification bell bi jɛ tuany, mi cɛ kɛ luth, mi cɛ tuany kɛ ɣöö bi ruacni tin kɔn ba la̱th kɛ rɛc bi kɛn cua cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱thdan a pay kɛ bɛ rɛc ɛ lät. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ wä kä ruacdan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Juba Airport lat kɛn ɣöö ŋot kɛn kɛ lat. Ŋot ɛ lat ɛ cäŋ ni mɛn te ko̱r rɛy wec kä Sudan ka̱n a kɔn gɛk. Lat jɛn ɣöö thilɛ mi yɛr South Sudan jiɔmdɛ ɛmɛn ni nhialɛ kiɛ airspace diɛn mɛn tuɔɔk rɛy wec kä Sudan airspace, thilɛ mi yɛr ɛ kɛnɛ. Ŋotdɛ lɛ nɛy ɛ theriɛk, latdɛ wut ɛ cɔal i̱ Kur Kuɔl ɛn ɣöö jäl nɛy ɛ lɔr rɛy nhial, thilɛ mi yɛr jiɔmda kiɛ gua̱thdan jäl nɛy thi̱n. Riɛkdan tuɔɔk rɛy wec kä Sudan thɔŋ mi cɛ nɛy bat. Rɛy nhial Ethiopia, Uganda, Kenya kɛ Rwanda jäl kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱pdan a jäl kɛn wen, thilɛ mi yɛr kɛ. La kɛn bi rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ duɔ̱ɔ̱p la jäl kɛ kɛ ci kɛn wä kä Sudan. Kä rɛy nhial kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ rɛy nhial Egypt kiɛ Fly Dubai kɛ Turkey, kɛn rɛy nhial tin kɔ̱kiɛn tin dee bi rɛy wec. Cikɛ rɔ̱diɛn moc kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn mi bekɛ direct kä South Sudan kɛ jɛ. Cɛ thilɛ mi la riɛk kä gua̱a̱thdan ɛn bek kä Sudan, kä South Sudan, kɛ ja̱r rɛy nhiali. Ca wee thilɛ mi cɛ yar la min ci jiäk kä ruaadɛ, kɛ rɛy nhial tin kɔn te dee wä kä Khartoum kiɛ tin wä kä Sudan, kɛn ci jiäk ɣɔni ci airspace diɛn cɛ jiäk, kɛ ɣöö ti riɛk ti thi̱n in wi̱ni. Kä tin kɔn tin cɛ kɛ international flight kɛnɛ domestic flight, ci kɛn jäl a wä rɛy wec kä Khartoum. Duno jäl kɛ bi kä South Sudan. Thilɛ riɛk ɛn ɛmɔ, lɛnɛ ɛ gɔaa ram mi bek rɛy wec kä South Sudan, jiɛn ɛ guɔ̱ɔ̱rdan ɛ jiɛn ɛ thi̱n, thilɛ riɛk nyurɛ rɛy wec kä Juba kɛ mal kiɛ lɔr, thilɛ kɛ riɛk thi̱n ɛmɔ. Sudan lɛl kɛn ala gua̱thdan ɛn dee ri nhial dee kɛ nyuur thi̱n, ko ɛn airport ji̱n gua̱thdan kun ala nyieny thi̱n, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ri nhial dee kɛ nyuur kɛ jɛ kiɛ dee ri nhial dee kɛ jal kɛ jɛ, ko ti riɛk ti thi̱n ɛn gua̱th mi. Ca international flight mi dɔ̱diɛn, ca jɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jal kɛ kɛ. Ala Turkish Airline, wëë kɛ kolɛ kɛn wän wän kɛ Sudan, ci kɛn duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn ci kɛn a jek, cikɛ cop ɛn walɛ rɛy wec, ben yɛn kä South Sudan ko kɛ ko̱r ɛn da̱a̱n a tuɔɔk rɛy kui̱c mi thil duɔ̱ɔ̱p mi dee wä jɛ Sudan, duŋni ca dup kɔ̱kiɛn ca kɛ lɛni cak, ko bikɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Jɛn ɣöö ɛn Juba Airport kiɛ rɛy nhial ɛn kɔn wä rɛy wec kä Juba kä wi̱nɛ ti go̱o̱l, jäl kɛ a lɔr kä nyuur kɛn a lɔr, cikɛ dup kɔ̱kiɛn kɛn kɛ cak, thilɛ mi la riɛk rɛy kä rɛy nhial kiɛ kä Juba Airport ɛn da̱a̱n a bi rɛy wec kä South Sudan. Juba Airport lɔrɛ kä nhial a gua̱thdan ɛn te jɛ rɛy nhial kɛ jɛ lɔrɛ rɛy jɔam, jɛn lɛr dan ca lat ɛn ɛmɛ, bia tekɛ mal.